Yes, Flemmix 98 studioni tikilluaritsi. Sinittarfiinermiippunga. Only boy stuffs around here. Una. Aja, soqutiginaaqqanasuk, ja, ja, soqarpianngilaq, ja. Takunngilasi. Aluukkut. Tikilluaritsi tamassi. Uani eqqartulaaginnarniarlugu uku anaattumik soorlu pilersaarutikka allillu sorpassuit saqqummertussat. Kiisami massakkut malugisinnaavarsi immaqa editserinerunga, saqqummersitsikulaarnerunga, filmeeqqat, assilissat, assigisaat allillu. Kiisami vloggi aallarteqqinikuugakkit editsigassarpassuaqarama taamanili. Immaqa malugisinnaassuarsi saqqummersitsinerulivinnikuugami tassanngaannarluni. Kisianni maannakkut aallarteqqippunga, aallarteqqinikuuvunga. Saqqummertussarpoq Nuummukaarneq part 2 tassaa kiisami saqqummissoq. Taavalu Aasianni vloggi, Aasianni tassani filmiliornikuugatta Aasiannukarnikuuvugut. Naapitagut ilaallattaalaarlutik annikitsumik. Siorna tamakku pisuupput, pinikuupput. Kisianni saqqummertussaassapput taakkua tamarmik. Editserillattaalernikuuvunga. Taavalu social media challenge-ernikuuvunga. Naatsunnguussaaq assigiinngitsut naatsunnguit saqqummeqartussaapput aamma nutaamik filmiliarpoq. Aro. Ai. Sortariseriasaartoq. Nutaamik filmiliarpoq maani qassusiarluta, maani aamma aalisarluta, maariartorluta assigiinngitsut tamakkua saqqummeqartussaapput, taamaammat qilanaarutissaqarpusi, una naatsunnguaannarami taama saqqummertussaagami, yes. Qujanaq tamassi malinnaassi, nerillunga qilanaarisi saqqummertussat tamarmik.